Dhalai hangkhor bai khopjak Ambasa thanani bisingo kwlaijak Komlasora ADC village Raibasa kamini takhuk Somendro Debbarmani bihik bukhuk Sanjita Jamatia thangnai 1 tarik salmario Ambasa Cooperative Bank o bank ni lakai nanani hinwi thangmani bukhuk Sanjita Jamatia, phiyaba nukhungo kiphilwi sokphailiya bukhuk Sanjita Jamatia. Bukhuk Sanjita Jamatia Ambasa Cooperative Bank o bank ni lakai nanani thangmani jorao takhuk Somendro Debbarma bihik Sanjita Jamatia no swngkha, "Nono sabo loan naharinai?" hinwi bo swngphuru bihik Sanjita Jamatia bo sakha, "Ano kumui se loan naharinai," hinwi. Bihikni kokno bwsai poito chawino bihikno rohorkha, "Lakai mankheba kaham kok se, teibo nukhungo rang puisa khaiwi chwng buidi khaimano," hinwino bihikno poito chawi omo hai kheno bank o lakainani hinwi rohormani Ambasa Cooperative Bank o. Phiyaba takhuk Somendro Debbarmani bihik bukhuk Sanjita Jamatia nukhungo kiphil phaiyani bagwi tabuk belai kheno takhuk Somendro Debbarmani mokolni mwktwi kupulung tai bwsa 4 bosorni chwrai bobo tabuk haino bumano rutugwi kabwi mokolni mwktwi kupulung wngjak hinwi takhuk Somendro Debbarma chini Kok TV ni phuning twi bo kwrwng horkha. Phiyaba khapang takhuk tei bukhukchong takhuk Somendro Debbarma bai bukhuk Sanjita Jamatia kwnwi kha baksa kha kwthalaiwino lukurokno phunugwino lukurokni bwskango bedi gorok laiwino khumala kwthar kanlaiwi kopalo sindur kwthal silaiwi mwtaini bumung bai khe wathobo toktwi bokhogwi mwtaini mungwi khulumlaiwi chwng tini simingno kwnwi bihik bwsai chwng thwiyasakno nukhung khai thangnani hinwi wathobo khulumlaiwi khorokgo Gongani twi kwthar bai khe lujagwi chwng tinini simingno hichangnwi, chwng tinini simingno bwsa bwtwi wngmani yagulo bo chwng kwnwi nukhung kwchang khe khanani hinwi lukurokni bwskango bedi gorogwi buma buphano khulumwi buma bupha asibad riwi kawi bo rimani yagulo bo bukhuk Sanjita Jamatia tini bwsai Somendro Debbarmano pogwi tai bukhuk Sanjita Jamatia sak baithangni bohogo 9 mas bohogo chuwi bwsano kwrano muthuwi sak baithang kisio thuwi phaimani bwsano tini sal talno phunugwi mokol phiyok riwi yakung yakrak riwi tini tonimani yagulo tini bwsano maya nangyawi bwsaino maya nangyawi tini alka chwlano hamjakma bai tini kharwi thangkha bukhuk Sanjita Jamatia hinwi sawi khwnarikha bwsai Somendro Debbarma chini Kok TV ni phuningo. Khapang doho tei bukhukchong chini Kok TV ni wngwi chwng obono lukurokno message rwnani muchungo. Sak baithangni bihik, sak baithangni bwsaino bahai khe tong, bahai khe cha. Ani bwsai sabai Facebook thwng, ani bwsai sabai WhatsApp thwng, ani bwsai sabai Instagram thwng, ani bwsai sabai Twitter thwng, ani bwsai sabai kok sa. Omo hai same khaino bihikno bo bwsai check ma khainai. Haiya khe mo hai khe mangno Tripura rajyoni tong halok deregwi thangnai nukhung khalaimung tonglainiya lukurokni. Phiyaba tokma twima le waisa wuisu sal baro, phiyaba bwsai bwsano yakar laiwi bwsaino bwtharwi eba bihikno bwtharwi khalaimani thwilaimani tai koktwma cholangliya Tripura hasteni Tiprasarokni tong halok. Omo hai khe bongno thangbai sinai. Kaham digino uansuknai kwrwikha, hamya digino uansuknai kwbang. Hamyano ta swrwngdi, kahamno swrwngdi hinkhe, thalik chadi hinkhe tamo tei mungsa chadi hima bai baksa. Phiyaba kaham swrwngthani mungsa yapri riya, phiyaba hamya swrwngthani no kwbang tabuk Tripura hasteo Tiprasarok. Paithago takhuk Somendro Debbarma Tripura hasteni Tiprasa kha gwnang, maya gwnang Tiprasa lukurokno koikha tai Tripura hasteni phatar hasteo thangwi samung tangnai, job khai tongnai eba rwng swrwngwi tongnai Tiprasa maya gwnangrokno phatar hasteo tongnairokno bo koikha takhuk Somendro Debbarma. Bihik Sanjita Jamatia no jesa jaga phano nugwi tongkha hinkhe takhuk Somendro Debbarma ni contact o phone khlaiwi bo bai kwrwng horwi bihikno bini yago taisa yapharwi rohornani wngthu luku maya gwnang Tiprasarokno hinwi bo koi saka takhuk Somendro Debbarma. Belai kheno mokolni mwktwi kupulung tai bwsa 4 bosorni chwrai bwsa tabuk bumano rutugwi belai kheno mwktwi kupulung wngwi tongkha hinwi lukurokno koiwi sajakha takhuk Somendro Debbarma. Luku maya gwnangrok nugwi tongkha hinkhe norokbo help khai chuba hojadi takhuk Somendro Debbarma no. Nai tongdi choya karwi puilani sing paitha jora chini Kok TV ni koktwma no. Takhuk sakadi puilano nini sinimung tai nini kaming boro? Ani hwnkhe, ani para hwnkhe Raipasa, MAC ni PS hwnkhe Ambasa. Nokna bo district hwnkhe Dhalai? Chini abo district hwnkhe Dhalai. Nokna bo block hwnkhe? Block Ambasa. Hwnkhe nokna bo bungko ADC village da? ADC village no. Tam para? Raibasa. Raibasa na. Hwnkhe billing ko khai, nongni village ni mung khai, ponchayat ni mung? Ponchayat ni bumung khai Komlosora. Komlosora? Komlosora mane Raibasa no hinjago, Komlosora romjago ta. Oh, acha, acha. Hwnkhe do nini bihik je kwmaui thangmani? Oh, bo dino kwma? 1 tarik o. 1 tarik? Oh. 1 tarik, 1 tarik obo 11ta somoyo ongkhoro bo. Nini bihik ni mung tamo? Songita Jamatia. Songita Jamatia. Hwnkhe nwng bora Jamatia? Ang Debbarma. Oh, nwng Debbarma. Nini bihik ni kaming boro? Ang bihik ni kaming khe Telemura. Telemura o. Nini norok kaijak thangkha ta nwng bai na? Khe do, je nini bihik kwmamani je salo, bahai khe nokni kwma kha ba bahai khe nokni ongkhorwi thangkha, nwng aphuru sai da man? Mane bo khai sai kwlang thango do, emne khai bo bata o kam tango, tei chini nok gana tei emne bata tongo. It bata? It bata. Hwnkhe ah jaga kam khai tongmani no, hwnkhe sarigo khai rang nai phaikha bo ah jaga o bwsano doctor twlangnai, ani cheraino doctor twlangnai hinwi ta. Hwnkhe abo ano saliya bo. Hwnkhe bo sao, kumui ano sao, obo bank o loan nai rinai hinwi sao, hinwi sao ta ano. Hwnkhe ang kisa bank o thang phaigra nakho hinwi sao ta, kumui ano nuhunwi tongkha hinwi sao ta. Hwnkhe atwi hwnkhe bo, acha thik ase kumui nai rinai hwnkhe bo kumui call khai tong hwnkhe bo thangdi ta, cherai muthwi kwlangna naimani no ang tongmwla nogo thangdi hinwi hwnkhe ang bo kamni khai phaimani lengkha hwnkhe bo cheraino twi sui tongo ta. Hwnkhe bo tamo dress kan thangkha, abo le ang bo sirukliya, bo hai dress chum thangkha, abo ang sirukliya. Hwnkhe thangmani le aka ang bo thumani bwchakha, thale thangkha, hwnkhe amano sao, mane satung tongo, cherai twlang manglak, sati kaisa naisuk rohorgra di hinwi sao ta. Hwnkhe mwnaini sati no twlang thangkha bo. Hwnkhe bo atwi kheno ongkhorlangkha. Hwnkhe ongkhorwi himwi thangkha bo. Hwnkhe himwi thangmani hwnkhe ang chini Dawan Kandaro kaisa auto station rok tongo do, ah jaga ang thangwi thangwi, mane o dino to swngya, pore dino swngkha ta. Bo borok sao nule nukha hinwi sao. Thangle thango, borok swngkha bo, bo da thangnai, Ambassa thangnai mani, ehe thangya hinwi sao, hwnkhe lamani je cholti auto bai thangkha hinwi sao ta borok. Oh. Acha, ar nokni stand ni auto bai thangliya, kubuni gari je line o mal tongnai, o auto bai bo bathak ri kai thangkha. Atwi thangkha, borok bo nukya, mane, atwi thangkha hinwi sao tongo ta borok. He, he. Hwnkhe je nini bihik je bata o samung tangwi tongmani, bwswk baluk kha? Motwi 5 mas hai rok khna. 5 mas hai. Hwnkhe nini bihik je nwng bai tong tongmani je bo tai bata o je 5 mas samung tang tongmani bisingtwi nwng kunu phone nini bihik phone bai kok samani rok, nogo thangwi nwng bai kunu kaisa kelenkari hai wngma rok, ba phone twima rok tong? Amtwi khe sir, amtwi khe kunu kwrwi ang bai, kunu kaham kwrwng no ang bai tongo do. Hwnkhe bo kam khaio, amo kam khaio, ek jaga no kam khaio, phaimale. Oh. Hwnkhe ang to sari kwlai khai ongkhorwi thango, hwnkhe bo to nogo tongo, mobile bai da kok sa, aborok le ang bo sai manya. Hwnkhe kwnwi nogo tongphuru phano nini swkango hwnkhe phone no bai kunu collection kwrwi kok saya. Khali bini bachwi bai simi kisa misa sao, hwnkhe parani bachwi ba sama ba sa tongo hwn tongo ta. Oh. Hwnkhe ayang bini bachwi Telemura ni bo bai kisa kok salai ta, hwnkhe nijini apon bachwi bai kok salaima ba tai tam ba. Amo tei rok ta chongya bwle. Hwnkhe kisa cheraino muthungo, bini mobile phunugo omo hai ta. Oh. Hwnkhe ang mobile rok check rok khai nai jaya ta. Hwnkhe nwng tabuk je nini uansukmani ba nini bihik oino chwla bai da kharkha, tabuk to kwbangma chwla nwng bwsaino yakarwi khar thango, kwbangma abo hai rok wng tongo. Hwnkhe nwng tabuk tamo uansuk nwng je nini bihik kubun chwla bai thangkha na, na kiba nukhungni kwmaui thangmani de? Tabuk ani chongma khai bo kubun chwla bai da thangkha, na ki obo kwda kwma kha, abo ang bo sai manya tabuk. Mane nini duita option no nini je uansukmani nini sis nwng bono khai. Ang je chongmani hwnkhe bo ri rok bo twlang thangbai joto. Bini mano bo twlang thangbai o. Abo ang khel khaijak. Ulo bo thangma pore ang mani bwchaui, are taphano buma pai kwda bo, hwnkhe bwsa bo sara mai chaya. Hwnkhe, are bo tabuk phaiya kwda, hwnkhe ang burum buram bwchaui, erpore khe 2:30 somoi bwchakha, ang bwchaui burum buram bwchaui, 3ta somoi thangkha bank bo dongya sa. Bo thangwi ang joto chokori phaikha, kwrwi. Hwnkhe teisa nogo phai thangkha, ani phone ani muma da phaikha, phaiya kubla, hwnkhe. Ate biyang thangma kwlai kha de hinwi ang tong kha. Jotono bo takhuk bukhuk ni o jaga rok call khaikha, hwnkhe o kumui ni aro bo bini apon kumui no. Hwnkhe bono ang call khaikha, hwnkhe bo sao phaiya bwla buko ang aborok kunu sai se maya bwla hinwi sao bo. Ano ang bai kunu kok se sama kwrwi ko, onek baluk kha hinwi sao. Je ani bwkrajwk thwimani simi kok se salaimani ma salaiya hinwi sao bo. Nini kumui himani je o nini bihik je bini kumui himani bo ki agent da khai? Kunu khaiya bo. Agent khaiya. Chwng haino samung khai chanai no. O, kunu bank o agent wngya, yang khai nini bihik hwnkhe nini kumui agent khaio, bo loan naharnai hinwi nini bihik khe bumung riwi thango. Matei bini sinima rok tongo hwn tong, sawi thango ta. Dong khe nwng thaisingo samani je nini bihik je ri da tlang tam tlang hwnmani khe abo bo bahai? Bini ri rok, rignai rok tlang thangnai kha ta. Mane ang nukmani khe burung burung tongo to bini rignai chamo rok obo rok tongo. Hwnkhe aswk colour rok to khoyari colour rok tongo. Abo to kwrwi kha ta. Je kisa kaisa kainwi kwlang thang kha ta. Hwnkhe rang rok le, rang rok le to tong bini yago to tlang kubuni rang rok. Bo kam khaimani bini rang ni hisab ang kunu naiya. O bini thani no? Bini thani no. Hwnkhe ang kisa misa rima rok bo tongo. O, hwnkhe abo tai twlang da thangbai kha? Mane omo khe ang toni khati tonmani hwnkhe, bwsano porinai hinwi hali bali rok hwnkhe English medium o dawani chwng gorib borok ba, bui hai khe bo ek loge bo pori mangla hwnkhe ba, chwng bo khe osose khe bisa khatiwi toni kha ta. Hwnkhe abo borok twlang kha? Abo rok joto twlang bai jang no. Bwswk hai rok na rang rok? Abo le ang to rima to 500, 600 rok khai khatima ba, bwswk rok wngkha bo ang. Nini idea rok ta 10,000, 20,000? Aswk rok no kha kotor khai ma tongo ang khai. 20,000 hai rok? Aw. Hwnkhe tai nokni sonani chain ba rangchakni manwi rok le abo hai rok to twlangjak? Emne khe to amo hai rok khe to ani kwrwi. Oh. Mane bini bumani aroni tuma rok to tong to tongya, abo le tongo rok wng khna, abo rok le ang bo khel khaijak ya. Bini sago kanja rok ta? Bini aro kanja rok le kwrwi. Oh, oh. Acha, acha. Hwnkhe nwng tabuk je uansukmani hwnkhe bo rang bo twlangwi thangkha, tai nokni bini je kanmani rignai signai rok bo twlangwi thangbai khe hwnkhe tono nwng tabuk chwla bai thango hwnwi uansugo. Mane bini document bo kaisa phano kwrwi, xerox borok phano kwlang thangya chwngno. Acha, acha. Hwnkhe nini bihik to hwnkhe tabuk je atwkhe thangkha hwnkhe nwng thana rok case da rikha? Rikha. Bo thana rikha? Chini Ambassa PS o no rikha se. Tamo sa, oroni Ambasani thanani police rok tamo saka? Bo samani hwnkhe chini kam chwng khaikha, tabuk norok kisa nong borok bo dok chaitogwi naidi hinwi sao. Kheno aswk naiya tabuk. Mane gurutto riya to na? Acha, acha. Hwnkhe nwng photo rok twlangwi no missing diary khlai khna bwle? Khaikha, ribo rikha, photo rok bo rikha. Acha. Hwnkhe tabuk nini bihikno nwng mannani muchungo na? Muchungo. Nwng lukurokno tamo koinai tabuk romdi, chini Tripura hasteni je phatar hasteo Bangalore hai rogo, Hyderabad hai rogo kwbangma jagao no chini borok tongwi tongo. Jodi baire phano nini bihik jodi chwla bai thangwi ayang manjagwi tongkha hwnkhe nwng o borokno tamo sana muchung? O je chini borok rokno. Tongkhe ang kobo o borokno, mane ani bwrwino kaham kwrwng khe ano kisa tunwi rwphai tong, mane jate khe phano hotung ta. Nini bihik bai nwng khe khabi phinai? Nini bihik bai nwng kaijakmani bwswk baluk kha? Mwtwi 5 bosor wngkha. 5 bosor. Nwng ki nini bihik bai hamjaklai nuklai da kaijak na kiba bahai khe kaijak? Chwng hamjaklai no kaijakmani. Ang o te tabuk ang phaimani chwla bai thangnani rok hinwi tongkha hwnkhe nwng aphuru tamo sanai? Ani bwrwi sara ang le tongwi maya, ani cheraino asam nainai ba. Ang kubun bwrwi kaijagwi bo o buma maya khaima hai ani bwsano maya khaigala. Aw. Hwnkhe bo jodi, bo tei kaisa songsar hai khe ang a cheraino jodi ang mana khaima, jodi o cherai jodi thangkhe bo o bupha bo o jodi kono kok o ani bwrwi chwla namani abo bo ani cheraino asam maya khaigala. Nwng khaima hai khaigalak. Hwnkhe chwng buma bupha, jat nijini ma babu ba mo ador khaimano oino rokom wngnai bwle. Aw, aw. Life o to nijini bwsani bagwi no uansugo, bihik bwsa bo tam ba. Aw. Bwsa bagwi no buma bupha tam bai buma bupha hinjak ba, nijini bwsani bagwi no life swnamnani tongo chwng bwle. Aw. Tabuk kosto khlaina muchung ba. Nijini bwsani bagwi chwng bo bohokni bai kam rok ma khaio. Aw. Nijini bohokni bai to chwng bo kam khaiya. Aw, hwnkhe bo, acha, takhuk nini je bihik, je Songita Jamatia, Bo bank o lukna hana ma bo bank o abo? Cooperative. Nang bo Ambasani o? Hingke nini, o nini je bini kumui hima kai? Teliamura phai de boro luni phaina hin. He, bo khai yang Horing Sora si bo khai. Nini kumui? O, ayang kono ta na? Yang ano chini yang Ambasa ono. O, hingke bo khe kunu luni agent wngya? Wngya bo. Kam se khai chao? Kam khai chao, chwng haino kam khai chao. Mane bini sinima khuluma rok tongo, tongma khai to. Aw, aw. Hingke to nini bihik kwmai thangmani yagulo? Nwng nini bwkrajwk songnai rogo thangwi nwng rutugwi de naikha ba borokno swk kha, borok saida mankha? Mane borokno ang joto mane thangwi maya phano. Bwsa bo tongma bo thang maya phano joto call khai swng naikha. Phaiya, phaiya mung sao. O, hingke nwng phaikhe nai phiya kho? Ani buai chwla songmo yango tongo, o Jamdi tongnai bo tongo, yango bini apon. Mane bini khe dui, bini bupha tong khe duita song, bini ma khe duita songsar khaikha ta. O. Duita songsar bo te tabuk bini bupha phatoi hingke Jamatia ta. O. O bini bupha original hingke to Debbarma bo chikon, mane motwi 2-3 bosorni cherai phuru tlang thangjak man ta. O. Hingke borok thangkha ba, borok bai no hingke o buphani Jamatiani bumung rikha ta. O. Bo Jamatia ma swikha ta. O, hingke nwng ayang rogo thangwi bo swng naikha kwrwi. Kwrwi. Do hingke hambai takhuk.